Kumusta? Mat ay agot ako kasin amin. Manyaman kami na po Diyos in kanayon ay iyat na ay mga ayuan anda kami arkaro sin salunatay nay. Ugwani ay pandemic at narigat po din manuyok no man panatang kananta kon pasit ay banag di idi ugwani big deal tan into it mo signs of COVID dinay ano kangamin panaguya kaya panatang. Anyway, nalakay man iyaman ng Apo Diyos no mayatin kasasat ako no wari mauawat ako ay blessing. At I realize nga bakon natural parang sakon ay man iyaman ng Apo Diyos sin pandemic ay nay. Tan aminak ay at adudi umalari dumatateng sin numnum yan arit takon anadan at maapiktaran tako sin mapaspasamak no mapaspasat ako sin ilit ako ay nay. Duwan ay tempo at baka kaduanon dat ako din nalaka ay man reklamo uray sin at atik ay banag. Naman pa'y bakon lawa din advice no udo maipugaway kananda iman on you look at the brighter side of a bad situation. Mayat iman di ngam no magadi panbasaran tako sin kanat ako on brighter side of a bad situation. To think positively become punitive niya. Bumarigat ang data ko because it denies the reality nadigat ay kasasadan tako. Namaga ko dahil, sino di isa ay napasamak sinbiyag mo ay mo namnam at mapilitan ka ay maniyaman ng Diyos. Ay wada? Dinudumon datakos na at amut ako ngin. Ngam kaman magay oras tako ay mang namnam bugotan at adu di kamkamakaman tako ay amagan. We have a lot of concern to attend to. And so taking time to reflect, din mabanin ay panyaman at ako sinbiyag at kaman takon adiyon yan si oras. Baka dinudumon datakos na at amot ako apo ngam kandat na ay magay kaman na magadin ganas tako ay mangnumnumnum sidi. Baka dinudumon datakos na nabaw din ay usa ay banag ay nunumnumon tako yan mangidawat si raksak kung datako yan kaman narigat din yaman sin karkaro sin timpo ay nay. Isu nga rod, din topic tako duwani, din kabibiyag, ginabaliwan ay ipugaw. Yan, maila na sin din passage tako duwani at sin umunay Tesalonica, Kapitulo 1, versikulo 1, ingana 5.
Yan din ay topic ay na at malit say i-discuss tako si Duay Domingo tan igudwa ko din first part ko ni tapos si umali ay Domingo siya din second part din the same topic ay na din gagarak sina apay nga siya na din topic tako gwani at to ta ipalagip ko sin usaya usahan data ko nga din minsay ay nay tumulong data ko ya mangidawat si rason apay nga manratsak ko duan tako pa man iyaman an apo Dios apay ay big deal din usay ugali nalakay man iyaman an apo Dios tan din usay din ugali panag-iyaman at usay kailan din nakateng di pamati na yan din ugali man iyaman ng apo Diyos at aktwat di katatuan at apektara na din iyat tako ay mansilbi ng apo Diyos din iyat tako ay manubla apektara na din iyat tako ay mangila isnahan kasasaad tako now sin kadwa na ipugaw man iyaman da maibasar sin mayat ay sasaadan da yan nga mundatakway Kristiyano waday rason waday kapuna apay ay man iyaman tako yan na din ladek ay namnaman tako ay adal sin man adalan tako duani ay agaw nay nya man iyaman tako on Dios bugaw sin namaliwa na nang baliwa na sin biag tako man iyaman tako on Diyos, bugaw sin nang baliwa na sin biag tako. Dubliyak, man iyaman tako on Diyos, bugaw sin nang baliwa na sin biag tako. Din salutsut sina kat sino'y kailangan din ng baliwan Diyos sin biag tako, tasay siya din bugaw ay man iyaman tako. Yan udwani ibingay ko din dua ay kailangan na yan sin tapi na sin umali ay Domingo tan sinapalabas ay Domingo at nanito si Manong Rocky undata ko may panggap sin background din Thessalonica 1st and 2nd Thessalonian yan inito na undata ko din kabanol na ay libro yan musunod din ang duman din 1st and 2nd tan amot ako nawatan tako ay tema dinay ay insulat Pablo sin gimong gimamati at Thessalonica at tasay maipanumnam unda tako ay si Hesus Kristo at umali kasin isnan labaw di daga iyan din kapo ay mantauli si Apo Hesus Kristo kasin at tasay ayaganas datako ay mamati at siya din usay may palagi pong datako din kamayatan ay namnamahan tako ay mamati. Iso nga warak sa Emmanuel aki manyama kami sin time mo ay nangit doon da kami. Iso nga mayat ay adalan tako din na 1st and 2nd Thessalonians ay nay numan pay kindeng tako na last 2014 mayat ay taulian tako tan din panglik na maibagay na sin timpon din timpo tako duani kasi taulian tako sino din kailaan di iyat apo Dios ay nang baliw sin biag tako umuna at waday layat tako ay mangamag sin panlaydan Dios din usa ay ebidensya ay nabaliwan din biag tako at din dati magaylayat tako ay mangamag sin panlaydan apo Dios ngumudwani waday layat ako ay mga magsimpanlaydan Diyos. Tan amot ako ay din panlaydan Diyos at siya din kamayatan ay amagan ako as usay mamati. May ilan tako sin Pablo ay nangi suplikar sina verse 1 gana 5 at ilugi kay basahan sin verse 1
una niya kananas na sakan si Pablo ay napuan din sulat ay nay. Din guide ko abu ay nang isulat at da Silas Timoteo. Na di sulat mi unda kayo ay gimong gimamati isan Tesalonika ay naitatapian Diyos amaya si Apo Hesus Kristo. Sapay kumata ituloy Diyos ay managsigang unda kayo yata natal na abu din biyagyo. Mayatin yat din Pablo ay nangibagas na usay kasasa di gimong gimamati tan na itatapit ako naitapit ako sin panturayan Apo Diyos. Bakal lang panturayan mo adat pamilyan Apo Diyos. Yan ituloy takos na sin verse 2 and 3 kanana. Mumangkararag kami, adimi linglinglingan, ay ikararagan na kayo amin. Yan kanayon abu ay maniiyaman kami ang Diyos, ay amata ko, bugawan na kayo. Tan naman mi dinsigod, ay amagan yo, bugaw sin pamatiyo, ya din gagat yo, ay mansilbi ang Diyos, ay manbugaw sin layad yo on siya. Ya din anos yo ay maipuon sinamnama yo on Hesus Kristo ay aputako. Kanan Pablo on maniyaman on Diyos. Yan din iyat na maniyaman on Diyos at munam naman na din inamag Apo Diyos sinbiyag di gimong di mamati at Tesalonika. Mailat takos na ay din usa ay mailat ako ugalin Pablo at nalakas siya ay maniyaman. Maniyaman siya sin amagan Apo Diyos. Yan din usa ay one of the mark of a mature Christian is gratefulness. At mailat ako na Pablo. Yan siya matlang kumaabon dat ako ay mamati. Nantiyat ako ay i-develop din nalakay man iyaman ng Apo Diyos. One thing is, ilan ako din kararag Pablo at mayat ay ilan ako din amagan Apo Diyos. Sinbiyag ako, ya siya abo sinbiyag di udom ay mamati. At mailat ako na sin iyat Pablo ay nangisurat sin gimong mamati at Tesalonika. Yan waday inbagan Pablo sina ay munum na din inamag Apo Diyos sin gimong mamati Tesalonika. Wada ay din ang resulta na di sinbiyagda. Yan waday tuluay inbagan Pablo ay commendation may panggap sin sigurd ay amagan di taga Tesalonika. Lain na ibaga ay kaputta namatit ako, yan sin namatian tako at di mateng din Espiritu Santo matuto sin biag tako. Na wada nan baliwana din yat tako ay mannemnem. Tan bumadag din Espiritu Santo ndat tako ay maawatan din panlaydan Apo Dios, yan maawatan tako din panlaydan Apo Dios. Mayan tako si desire ay mangamag sin panlaydan Apo Dios. Ya. At may kadwa ay bagan Pablo may panggap sin gimong gimamati ay Tesalonika at kanan waday gagatda ay mansilbion Dios manbugaw sin layad da ang Dios. Lain na ibaga na din gagat ay nay at ublan din Espiritu Santo undat ako. Din nakatatuwa na at mo wada man din talak Apo Diyos ay amagan tako, maminsan din being consistent at siya din struggle tako. Yan din Espiritu Santo din mangidawat ang datako sin anos, bugaw tan amot ako ipanumnum na, ay din amagan tako at nabanon, ay siya din panlaydan Diyos. May katlo at kananas na kanang Pablo ay mangi-describe sin gimong dimamati o Tesalonika kanana naanos da ay maipuon sinamnama da Hesus Kristo. Kanang takot ka yan kailangan din
usa ay nabaliwan na ipugaw at waday layad na ay mga magsinpanlaydan Dios. At in application na kumaon dat ako ay mamati udwani at muwada man di amagan tako ay amot ako ya impanumnum din Diyos dat ako ay amagan tako tasay mapadayawan si Apo Diyos siya tasay mapapiksa din gimong di mamati uno tasay maikasaba din sigad ay damag adit ako kumamang uma ay mang ngituloy ay mga amag sidi. Dinamin am amagan tako kuma at waday kay konektara na sinbiyag tako od langit. Tan mabalina matam ipalagi punda tako kasin ay dinbiyag tako ng labaw di daga at kaatikan. Pakan is nan lubong di kadaan tako. Muadiat din gusto ay ilit ako at od langit. At mayat ay namun tako kuma ay dinamamagan tako udwani at wari ka ikonektara na sinbiyag tako langit sinbiyag tako sin matutuan tako sin kadan Apo Diyos sin enggana siya kasin man iyaman takon Apo Diyos bugaw sin nang baliwan na sin biyag tako yan din isa ay kailaan di usay na baliwan di biyag na at waday layat tako ay mangamag sin panlaydan Dios. Din maikadwa ay kailaan di nang ay waday nang baliwan din biyag tako at siya na magay dua tako sinamatian tako sin sigad ay damag. Di may kadwa ay kailaan di nanbaliwan di biyak tako magay dua tako sinamatian tako sinsigad ay damag. Importante sinbiyag di usay ipugaw mo sinudin patpatiyan na. Din amin ay ipugaw was din di mangwani ang waday pamati na. Ay siya. Ngam din sa lusod sino ay klase di pamati. Sino din patpatian di ipugaw? Tanin amin na ipugaw, kanan daon, waday pamati dan. Siya. Ngam dilada kay bagas na at data ko ay mamati at din pinatit ako ay sigad ay damag at maila na sin panagbiag tako ay dadlon takon ading man dua sin namatian tako sin sigad ay damag. Dahil na ibagatin usay mamati at waday tak derana ay doktrina. Waday tak derana ay pamati nga uray mo sinudin mapasama. Kanana ay mangwanion, siya na din tatuwa. Siya. Tandin pamati will give us the direction of our life. Narigat am amagam din usay banag ay magay kay konektara na rin simusunodin patpatian. Iso nga, undat ako ay mamati, nabanol undat ako ay hindamatian tako at magay dua tako ay siya na tutuwa din tutuwa. Mamisan na din usay ipapabasol di adi mamati undat ako tan kananda undat ako ay mamati mukanan tako din pinati tako ay sigid ay damag at siya din tutuwa kananda judgmental kaya ay tanod tan din udwana ay timpo at wala din kananda ang pluralism uno din ibagbagan di pugaw udwani at uray mo sinuay relihiyon di kadam isu samat lang di turong na bakang tatuwa di din Christianity natken sin amin ay relihiyon din Kristiyano at maibasadan kay salakanan sin inamag Apo Diyos para undat ako. Din amin ay relihiyon at naay din amagam, pasay may isalakan ka. So nga, din dakal ay nang diferensyahan di
Kristiyano, ya sinudom ay relihiyon. Isu nga ron, unda tako ay mamati, naay din taktakdaran tako, naay din conviction tako, ay dadlon tutuwa ay namati tako, sin sigad ay damag. So mo ilan tako sin verse 4 din yat Pablo ay nang suplikar sina kanana. At imi ay laylay din Diyos. Man iyaman kami abo, tan amumi ay pinilin Diyos da kayo. Dinusa ay paniiyamanan Pablo at kanamnam ay hindi mong di mamati at kananang pinilin Diyos. Din kali ay pinilin Diyos datako at usa ay narigat ay maawatan. Sino din din na ibaga din pinilin Apo Diyos datako ay mamati. Sino rin basaran din yat Apo Diyos ay namili ang datako ay mamati. Yan dinay yat Apo Diyos ay namili sin mamati at usay pandibdibatiya di mamati. Ngam ladakad ay ilang tako din yat Apo Diyos ay namili ang datako at maisuplikar sin verse 5 nga numan pa kaman narigat ay maawatan no ito yat Apo Diyos ay namili ang datako sakbay kaparswaan di lubong ya numaminsan dinay yat Apo Diyos ay namili ang datako at maila mismo sin yat Pablo nang isuplikar sina. At na din explanation din yat Apo Diyos ay namili ang datako sin verse 5 kanana. Din nangamuan mi at sin nangikaskasabaan mi sin sigad ay damag anda kayo. Bakon anggoy din inbagbagami si dindin ngayo muadi abon nakilik na kayo sin panakabalin din Espiritu Santo yan magapulos di duadwata ko ay may pangkep sin katatuan di naikas kasaba. Inilayo abo din ugali mi sin nakitatuan mi unda kayo. At amuyo ay din pansigdan yo di ninamnamnam mi. May latakos na ay din verse 5 at insuplikar na niya Apo Diyos ay namili sin gimong di mamati at Tesalonica 1 niya Apo Diyos ay namili ang datako ay mamati. Sino din ay basarana? Umuna at naibaga din sigad ay damag. Bakan lang na ikasaba din mo at dinget ako yan naawatan tako di. Yan bugawtan naawatan tako at pinati tako ako. Yan din namatian tako kananas na ublan din Espiritu Santo. Ay siya din naninggaw sinumnum tako tasay maawatan tako din sigad ay damag. Isu nga ron, din ay basara din yat Apo Diyos ay namili ang datako at siya na din namatian tako sin sigad ay damag babaan sin ublan din Espiritu Santo ay naninggaw sinumnum tako. Yan bugaw sinamatian tako ay sana at siya din imalia din Espiritu Santo ay mantuto datako. Kanan Pablo ay diiding kasabada din sigad ay damag sin taga Tesalonica. Kananaon magay dadwada ay manganon siya na din tutuwa ay sigad ay damag. They are convicted. Waday nang amirisan da ay tutuwa ay managbasol da yan na ikadengan da ay matay ay imod impyerno buwas mas basol da. Ngam bugaw sinsig ang Apo Diyos ay naipaila babaon na sa Kristo ay siya din pamusan Apo Diyos tapno mga balin na may salakan da kanan da manguhanon siya na din tutuwa ay damag. Tang kananas na ididinngeda din sigad ay damag at kananda ang magapulos di duwa-duwada
maipanggap sing katatuan din sigad ay damag. Iso nga, din usa ay mamati at mabalin na ibaga na ay din pinati na at siya din tatuwa magay udong. Iso ibagat ako, so nga na din usa ay mas daawan di adi mamati ay mangwanin dat ako. Ayo na tada kayo tinggay ay di nanungo sin tatuwa. Ngam siniyat ako ni, ngam siya mo tin tatuwa yung bagan din spirit. Yung kanin apo Diyos, dat ako siya. May panggap siniyat ako ay may kasabasin sigad ay damag at dinrol tako at isuplikar anusan lumaing tako ay mangisuplikar ngam din manbaliwan din biag din usa ay ipugaw at ublan apo Diyos di totoo ay sin goal din amin ay manitiddo at tasay mabaliwan din biag di ipugaw say ublan di udum ay teachers dana they teach to change lives. Yan din usa ay itdo tasay mabaliwan din biag di ipugaw at magay udum wadet din sigad ay dama. Siya iso nga dinay mo ilang tako din iyat Pablo ay nang isuplikar sina hindi mong dimamati sin iyat da ay namati at may suplikar sina ay iblandin Espiritu Santo di iyan undat ako abong uduani at mangidawat mo lang abo si encouragement undat ako ay bakam takon problema actually din manbaliwan din biyag di pugaw ta ublan apo Diyos di sino din ublan din Espiritu Santo siya din mangkonbiktar sin ipugaw may panggap sin basbasol da si siya din mangkonbiktar sin ipugaw ay din tasay maisalakan da at masapol ay mamati da sin pamuspusan ay inamag apo Diyos babaon ng Hesus Kristo ay siya din mangisalakan unda ida. Sinamatian di taga Tesalonika sin sigad ay damag at bakal lang sin nandungoanda sin sigad ay damag sin iyat di Espiritu Santo ay nanubla tasay patian da din sigad ay damag din usapay abo ay mangipanapnak sin gimong dumamatay dadlun tatuwa din pinati da at bugaw sin kabibiyag da Pablo ya unda Timothy ya si Silas ay nangasabaod Tesalonika tan maila sin kabibiyag da ay maitali sin ikas kasabadan isu nga ron kananas na ay mangisuplikar sin taulian tako sin Tesalonika kananas na inilayo abo din ugali mi sinakitatuan mi unda kayo at amuyo ay din pansigdanyo di ninamnam mi nay numan pay ublan din Espiritu Santo di maninggaw sinamnam di mandengdenge tasay maawatan da din sigad ay damag ya ublan din Espiritu Santo din iyat na ay mamalo sinumnum din ipugaw at importante abo ay maawatan tapos na din kanan Pablo on bugaw sin kabibiyagda ay maitali sin ikas kasabada siya nga din bang aprobar uno siya din usabo ay pamanak na ay din ngada at tatuwa may tasay maawatan tako din usa ay adi maisaot di ipugaw at maila dadin katatuan din sigid ay damag bugawtan nan bali din kabibiyag ako ay mamati
Din mayat ay ugali at say pamanaknak ay pinatit ako din sigad ay dama. Iso nga, tasay maawis din adi mamati ay mamati sin sigad ay dama. Datako ay mamati din modelo ay kailangan ni katatuan di sigad ay dama. Waday ka na Bill Hybels ay nandungak sin seminar na one time. Kanan na, we are not saved by living a good testimony, but it makes the unbeliever to believe and be saved. Dahil doon ay baga, ipapatat ako ay mangaywan sin testimony tako. Adi bugotan say kaisalakanan ako. Siya, nga, bugaw sin mayat ay kabibiyag tako at barbaro ay di bugaw ay di mamati ay mangilila sin kabibiyag tako at maahos da ako maabu ay mamati. So, kiniyat ako yung mga ayuan sin testimony tako at adi parang da tako. Amagan tako na tasay din adi mamati at pati hindi ako maabu din sige ay dama. Isu nga, din application ng arot na at bantayan tako, din kabibiyag tako ng arot. Ay may kumpas, sin sigit ay damag, ay pinatit ako, ay may panagnak sin ipugaw, ay tatuwa, ay waday Diyos, ay namaliw undat ako. Tan mo kamana di, maganto di may pabasol di adi mamati, apay nga adi dapatiyan din sigit ay damag. Siya? So nga, kasi inaral tako duwani at maniyaman tako ang Diyos bugaw sin nang baliwa na si biyan tako. Yan waday duwa inaral tako duwani ay kailan di nang baliwan apo Diyos si biyan tako. Tasay mangidawat undat tako si ganas ay maniyaman ang apo Diyos. Sa waday layat tako ay mga magsimpan layat Apo Diyos. Sindat damo, sinadit ako na matiyan. Adit ako paganano. Yung iblan Apo Diyos. Nung idinamatit ako, naawatan tako ay di iblan Apo Diyos. Yung panlaydan Apo Diyos. Siya rin kamayatan ay amagan tako pa. May kanwa ay kailan di at Apo Diyos ay namaliw. Nandat ako at siya na magay dua-dua tako. Sinamatiyan tako sinsigad ay dama. Dahil doon ay bagahaon, as usay mamati o na Apo Diyos, waday kaibasarana din ang amagot ako. At siya din pamati. Ay din pinatit ako ay na dadluntot at uwa, nga mabalne ka na takon, uray mo sunod mapaspasamak, uray mo siya din katuyan tako, may ibalin na ibagat ako ay din. Dingat ako ay sigad ay damo at siya din uwa, ay kaisalakanan di ipugaw. Manyaman akong Diyos, tan din ratsak, ya din minsay ay di ngap, may panggap sin sigad ay damang, idi siguro mantawa na sin 10 years old, when I was 10 years old. At siya matlang ingana duwan. Yan mo num din niya po ay namati at nakaskas daw, ya palalo din na Diyos ang saktan. Tan mo namak din na matiyak at waday natay. Ya wada boy ng sakripisyo tasay maamwak din sigad ay damag. Importante ang datako ay taulian tako din iyat Apo Diyos ay namaliw sin biyag tako. Tasay way rason ay maniyaman tako ang siya. Sin pandemic ay nay at kaman narigat ay manyaman ang Apo Diyos. Manyaman ang Apo Diyos. Din natural ay response tako nuwari kamana na ilikat at din man reklamo. Ngam mabalinbaw ay manyaman tako na Apo Diyos. Munam naman tako din kamayatan ay inamag na sinbiyag tako. Magay udo muadyat siniyat na inamaliw sin biyak tako. Siya ang kararag tako.
Apo Diyos ay amami, manyaman kami sinay ay kalim. Tansik din ang balog sin kabibiyag ni. Tan mo sindamu, idi at watin ninamnamnam mi ay amagan para sin awak mi, din namnamnamon mi. Ang udwani pa si Kapo Diyos mutlan ng idawat si layat, tas ay maila mi ay din panlaydam at mayat. Ya siya din sigad ay amagan isung waday layat mi ay umunod ang sika. Manyaman kami Apo Diyos, tamuwada man di kinabaknang ay put-put-putan mi duwan at magay udong. Muadat din sigad ay damag ay naawatan mi babon din ublanan Espiritu Santo. Handa kami. Manyaman kami Apo Diyos, tansika din ng idawat sin kamananay pamati. Manyaman kami si Apo Diyos, tansika din namili handa kami. At munum naman mi di nakaskas daw. Yan mangidawat handa kami tutua si likna ay maniyaman ang sika. At sinay Apo Diyos, di yamanam niya karar mi singadan Jesus Kristo Apo mi. Amen. Madaya siya Apo Diyos. Say kapuan ang Kristo, siya'y sedang taku ay mga pendataku ay salidumay dang ay salidumay insina lidumay siya din panbalina na awak tapu ay lawa si kaman din awak na sin ay na taguan ay salidumay dang ay salidumay insina din manam na mais na ipapasnak na kuma ay pandupugan lawa tanalinis di biag na ay salidumay dang ay